Maroiba pau awang nopok lamdamgi sanabagi matangda awang bathaki task force mifamama Manipur gi governor Ajay Kumar Bhala amasung Donor Minister Pm-Istv na chair logduna pangtokre. Ingtapa hanjilaklaba matamda miyamna khanba lengak lakani matam ngaiminasi haina MLA Thongam Biswajit na haikre. NDA alliance partner oiragasu NPP na Wakaf Amendment Act 2025 pass tawkhibada sokat khide haina NPP Manipur gi president Yumnam Joy Kumar na haikre. Amadi property tax ningthina khongat patarabadi Imphal Municipal Corporation na miyam gi thabak ningthina tawba ngamgani haina mahut ki director ngangum utam na phongdokre. Kurumjari ISTV pau miyeng tabiri besing butaram nokjari auji pau santhong pijari. Awang nopok lamdamgi sanabagi matangda awang bathaki task force mifam ama Manipur gi governor Ajay Kumar Bhala amasung Ministry of Development of North Eastern Region gi minister Pm-Istv na chair loduna awang nopok lamdamgi sanabagi high level task force gi mifam Imphal gi Raj Bhavan da pangthokre. Mifam asida Mizoram gi Chief Minister, Nagaland gi Deputy Chief Minister, Meghalaya gi Additional Chief Secretary, Department of Sports ki Joint Secretary su video conference ki kuthangda sarugya ke. Region asigi sports ki sector sing chaukat hananabagi tongan ba lokhat liba thabak thoram sing kupna khanake. Union Minister na awang nopok lamdamgi sanabagi matangda awang bathaki task force mifam ama Manipur gi governor Ajay Kumar Bhala amasung Ministry of Development of North Eastern Region gi minister Sindhya na tongan ba area singda akhanaba miteng changbagi tangai fadaba adu palladuna talent labor sing khangdokpa training amasung coaching pinanaba ahenba coaching center sing linkhatpa public private partnership yokhatpa infrastructure sing semgat pagaloinana nupi singbo sports te hena miteng changba henkat hangadabani haike. Amaromda governor amasung union minister na chair loduna Raj Bhavan gi conference hall da mifam amasu pangthokduna Manipur da donor gi makhada paikhatliba project singi phibam review tawke. Union Minister na state asiki chawkhatpagi lamda hena miteng changadaba area sing pukhatladuna handicraft, handloom, sports, tourism, international trade, palm oil farming, highways sing semgatpagi matangda pukhatke. University, Manipur IT, Special Economic Zone, Mental Hospital, Maternity and Child Hospital ki thabak hena khumang chawsinanaba officials singda khanganke. Ngasi mifam asina Manipur ki Chief Secretary, Governor ki Secretary, Donor Secretary, Principal Secretary, Commissioner amasung atai senior officer singsu sarugyake. Ing tapa hanjilaklaba matamda miyamna khanbalengak lakani matam ngaiminasi haina MLA Thongam Biswajit na Manipur State Badminton Association na sinduna chathagadaba Badminton Championship haudokpagi thoramda haikre. Baumi singna hangba wahangi paukumda MLA na miyamgi oiba mihutna lengak pairaga leibak ngakpa tathok tasin tawminnaraga lengakpa adubu afaba lengak kawi haiba miyamna khangi madu miyamna su pamgani lamdam asida president rule kamdawna lakhibano haibasu miyamna hena khangi miyamna lamdam asida tangdu leitaba phibamda mapung phan hanjilakna panaminasi tangdu leitaba hanjilakpa matamda miyamgi lengak soidana lakani haiki aduna masi ngaiminasi dum shanti hanjalakna ba honaminasi dugi mukhutta adugi sarkar dudi shanti lakku matamda adum automatically miyam ge photo lakani haibse ai achet patha mana tawbana mana phangba aina tawbana aina phangba thani ge oiba parman le aduna magi karma gi phone adum matam gi oina lona afaba tawrgana afaba lakani fataba tawrgana fataba lakani ai di positive khanje adun positive lakani haibge afaba lakani haibi wakan duda ngasi wo leiri aduga honagani adubu mang kharba kai kharba pot ama samjan bai base aruba pot ama oi aina glass ama kai gra ha kan glass u aina tak heta thambadi yade material kari tai ge dege mari da kari to ge habi pot changi adun matam changani aduga matam ngai minasi afaba lakani. NDA alliance partner oiragasu NPP na Wakaf Amendment Act 2025 pass tawkhibada sogat khide Congress na mitei pangal gi bot phangnana ba pangang nganghaningde haina NPP Manipur gi president Yumnam Joy Kumar na haikre.
नाउरेमथोंग लेबा पार्टी असिगे ऑफिस ता पांगथोकिबा मणिपुर यंग प्रोफेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम हौदोकपगी थोरमदा पाउमी सिंह हमगो वाहंगी पाखुमदा वाफम असि फोंदोखिबने महान मखा तारदुना राजनीति की अखुबा मीटिंग दे येंगलगा पंगांग ngang बतहनिंगदे एनपीपी की ओइना लोक सभा द एमपी अमत लैते राज्य सभा द एमपी अमलै एमपी अमा राज्य सभा द लै हाइरगसु एनपीपी ना एनडीए की अलायंस पार्टनर ओइरबसु एक ऑन ख्रबा वकफ अमेंडमेंट बिल खनखिबा नत्रगा मपानदसु सौगतखिबा लैते हाइरिबसि एमपीसीसी की प्रेसिडेंट ना थिजिलगा खंगलगा वांग हाइहनिंगे एनपीपी की ओइना वकफ अमेंडमेंट बिल ना एक ऑन खिबगा एनपीपी मणिपुर की वर्किंग प्रेसिडेंट ओइरिबा सीएलपी लुचिंगबसु ओइरिबा एमएलए शेख नुरुल हसन ना सुप्रीम कोर्ट ता एक असि मायोक्ता पिटिशन फाइल तौखि कांग्रेस पार्टी नसु केस तौबदा मतम थेंथना तौख्रिबना करिगिनो मितै पांगल सिंगी भोट फंगनबा पंगांगांग बिगनु हाइखि कांग्रेस की को लीडर दो मोहन इन हंगनिंगबदी मान खंगदबदी पार्लियामेंट दा अनफॉर्चुनेटली को एनपीपी की एमपी अमो भवो लेते अदुना कराइदा पार्लियामेंट दा कराइदा गांगदोनो लोकसभा दा राज्यसभा दा अमखक नि लेजे अमखक सिजु करुमा चिन मामल लेबदगी अटेंड तोबो गमौदे अमरमदा हाइरिबा बिल से पास तबोय मतंग देदा सपोर्ट तोबना गांगिबा अमत लेते सेदा कोइना हाइनिंगबदी कांग्रेस की कामुना व्हाई डिड दे टेक्स क्वाइट अ लॉन्ग टाइम गसागे सीगी इज इंपोर्टेंट मोय तौदरे ममांगददी को एनपीपी की दे मोयना खंगत बाइबो वी हैड ऑलरेडी गॉन वर्किंग प्रेसिडेंट अदुगा सीएलपी की लीडर नुरुना ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी फाइल तौदना कांग्रेस की तौदी तौख्रमाने बट देयर इज लॉट्स ऑफ डिले मदुदे अदुनी अदानी हायरगा मुस्लिम की वोट फंगनना बायना ngangbedi dum pangangbi yai adu aina thamjanimbadi at least on the facts karino khabra haidu nganga pangangangbi mohta adman to ga tohani गवर्नमेंट के पॉलिसी स्टेट असिदा ग्राउंड लेवल दा मपुंग फाना इम्प्लीमेंट तौरिबगा गुड गवर्नेंस लेहन्नबा थिजिनबगी प्रोजेक्ट ओइना एनपीपी मणिपुर गी मणिपुर यंग प्रोफेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम एनपी मणिपुर गी प्रेसिडेंट युमनाम जॉय कुमार ना हौदोकपका लोइनाना हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर दा एडवोकेट ओइना प्रैक्टिस तौरिबा खांगेंबम चेतना एनपीपी दे यावरखिबबुसु तरामना ओके एनपीपी मणिपुर की जनरल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी लाइटोंजम जयानंदना मणिपुर यंग प्रोफेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम लॉन्च तौबा असि यामना नुंगाइबा अमने स्टेट असिदा प्रॉब्लम कया अमलै मसिना मरम ओरगा सेंटर की पॉलिसी प्रोग्राम सिंग ग्रास रूट ता मपुंग फाना इंप्लीमेंट तौरिबरा गुड गवर्नेंस लेरिबरा हाइबासि वाहंग अमा ओइरे प्रोजेक्ट असिना नहा सिंगदा पॉलिसी सिंग असि मपुंग फाना इंप्लीमेंट तौरिबरा पॉलिसी सिस्टम वेलफेयर प्रोग्राम करमना पाइखले गुड गवर्नेंस ता रोल ऑफ सोशल मीडिया करिनो हाइबना चिंगबा सिंग थिजिनबगी खुदोंग चाबा पिगने इंटर्नशिप असिना एक्टिव पॉलिटिकल मूवमेंट खंगनिंगबा हाइनिंगबा सिंगबो मतेंग ओइदुना इंडिया की डेमोक्रेसी हेना मपांगल कनखतहनबा ngamhangane इंटर्नशिप असिगी अहानबा फेस दा खनगतलबा नहानी फुना था अहुम की इंटर्नशिप तौगदबने ग्रेजुएशन लोइरबा सिंगना अप्लाई तौबा यागने एनपीपी ना ऑर्गेनाइज तौबा ओरगसु मैनेजमेंट दे इरोय सेंबता लेबा मायोलना ओइगनी हाइके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दगी पीरिबा दुगुंबा डेवलपमेंट की स्कीम प्रोग्राम वेलफेयर की स्कीम प्रोग्राम मसी ग्राउंड मधु फजन इम्प्लीमेंट तौरिब्रा तौदब्रा हाइबना चिंगबा एनालाइज तौननबगी रिसर्च तौननबगी खुदोंचाबा नहाजिंग पीबा मसीगी अहांबगी फास्ट पेज ता अकोई 40 इंटर्न दे अकोई टारगेट तौजगदोरी अदुगा मसी था अहुंगी इंटर्नशिप प्रोग्राम नि कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिंग सक्सेस ओइरबा एक्सपीरियंस लेरबा हानगी रिटायर्ड ओइरबा आईएएस ऑफिसर मैमसु मसीद यावरगा अचोबा अपॉर्चुनिटी मा नहाजिंग पीननबा पांदम थमगा होनजबनी प्रॉपर्टी टैक्स निंगथीना खोंगत पतारबदे इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आईएमसी ना मियाम की खुदोंग चादबा कोहनबगा लोइनाना मियाम की थबक निंगथीना तौबा ngamgani हाइना महौट की डायरेक्टर nganगोम उत्तमना फोंदोखरे वाफम सिंगासी इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आईएमसी ना ISCL MMPTB अमदी CE इन्फो सिस्टम लिमिटेड का खुसमनादुना डोर टू डोर नेम प्लेट इंस्टॉलेशन हौदोपगी थोरमदा हाइखिबने IMC दा पांगथोकपा थोरम अदुदा महौट की डायरेक्टर nganगोम उत्तमना युमथोंग खुदिंगी यूनिक प्रॉपर्टी आइडेंटिफिकेशन नंबर UPIN यावबा नेम प्लेट चिंग थेटपगी थबक ngasiदगी हौदोकलिबा असि अथुबदा लोइसिनबगा लोइनाना मथंग थादगी प्रॉपर्टी टैक्स सिंग खोंगतपगी थबक हौरगने
QR code yawa nameplate asida scan tawduna yum adugi details khangba ngamba loinana property tax sing ningthina khongat pada chauna mateng oiduna IMC ki resource hengat handuna miyamna thengnariba khudong chadaba sing asi matam chana yengsinduna miyam gi thabak ningthina tawba ngamlagani asigumba nameplate asi yum da nappa lakpada miyamna mateng pangbi haiki ngasi thoramatuda IMC ki Mayor L Lokeshwar, Municipal Commissioner K Chandra Kumar, CEO Smart City TH Hari Kumar, Deputy Municipal Commissioner TH Siddharth na chingbana sarukyaki. QR scan tawraga ju sigi koina 17 digit sina phongdo iba kaino si loina uba ya laksu ya basida koina security reasons ki yenga public na scan tawba matam dadi number ji khatang ugani aduga akoigi authority IMC na natraga smart city property tax board ki team na yang scan tawba matam dadi loina ma full detail thokani ek napaloi baga koina property tax collection hona bagi pandam dani property tax collection haurak pa targadi akoigi municipality ki magi resource hengala kani resource hengala gadi mana service public ta service se khar phajana piba ngangani audio video leak oiba case amagamari leinana Supreme Court chathariba case amagamari leinana mahakbo petitioner ki counsel oi haina ngasi social media da viral chalibasi mahaki oinadi mari leinade haina MPCC ki chief spokesperson Ningombam Bhopendrana paumising sengdokre Congress Bapan da pangthokpa paugi mifam atuda mahakna makhatana audio video leak oiba case asiga mari leinana petitioner amade respondent oiriba Government of India na mahakpo advocate ama oina engage torokpa leite thawong asi BJP ga chatminariba mioi kharana Congress party amade magi mingchat thinana ba torokpa thawong ni masi illegal oiba thawong amani masigi matangda mahaki maikedagi Manipur gi governor chief secretary amade DGP na chingbada aiba cherol pisinduna mahaki mathakta lan uhanna phonariba asigi matangda online ki khuthangda wakat khre makata na India ki president prime minister home minister na chingbadasu aiba cherol sing piragani ngasi audio video leak oiba case kamari leina na mahaki mathakta social media da sirakliba maral sing pung taragani thoi ki manungda mutatrabade legal gi oiba thabak sing lokhalagani ngasi gi rumor asi BJP amadi makoi ga chamninariba wakhalon manaba miyo singna chatharak pathawongni karigumba mahaki mathakta phatanungda thoraklabade governor chief secretary amadi BJP ga chamninariba singna daita logadabani haina phongdokki aiga mari sulai lena da case amada aya ko du ukil o haina o de pada namsan bese masidi it is malicious defamatory rumor sandoiba singsu please delete this post advocate ama oina congress ki all india congress committee position amada leiro sibukta asumaina kashu naitana pung kharada ming ase drag tawraga photo sijinaraga aisa gi maming drag tawraga facebook ta post tawriba sing maming matha loina leire screenshot loina lahu isa na khangaga hojik pung tarani thoi gi manung de isa na delete tawbiu karigumba tawdaba thogadi isa gi facebook ki link whatsapp ki link WhatsApp group ta admin oiribe singna madugi daita lobiu aduga iriba khudimak na apology tawbiu aranba paw ni haibadu haibiramu karigumba hairam da thoklagadi within 12 hours after 12 hours akoi legal proceeding lokalagani aduga loina na sasan na si president rule gi mahada leiri ngai sida sigumba rumor sandokpada authority na hoji pukta tuminna leibase sumo to case amta lakhotta base masi thawingi taholabra haina singnabasu lai masi yamna laibak thibani Lisingani amagi census ta yumpham waraga delimitation pangthokpa tarabadi Manipur da lon haijilakiba mitop mayam electoral roll da changkhiduna mitop na lahallaba leibak ama oikiba yai haina RK Sanaya man haikre thawai mirel Intellisum Consulting Private Limited amadi ithamge khunja singna khusam naduna itham mayai lekai kairau bitrada numit humni chupna chatharakiba ithamgi khudol haina mingthonba bakery amadi chanana bolam sing sem sabagi training program loishiladuna miyamda launch tawkiba thorum aduda peace committee kanglaipak ki president KH Rajesh Maitei thawai miral Manipur gi chairman Yendrambam Sakitombe Intellisum
कंसल्टिंग प्राइवेट लिमिटेड की डायरेक्टर एच दयानिधि सना फ्रिज इंडस्ट्री की ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर टी सना जाउबा याउना मियोय क्याना प्रिसाइडियम मेंबर ओइना सरुक याखे आर के सनायमना मखा तारदुना लमदम असिगी इकोनॉमी की फिबम असि उतोंग अहोबदा हैबगुंबने हौजिक फंगलिबा पोथोकसिंग अयाम्बा मपाल लमदगी पुशिलकपा ngakta oire मपाल लमदा सेल यामना चटली मरमसना पोट योनबदगिसु ngakthokpa ngamnaba iramdamgi medicinal value leiba polam sing ningthina chananaba polam oina semlaga miyamda phanganaba honase red zone ama oina awabalan thingnariba mafam amada asiguma thabak paikhatpasina aikhoida hingbagi amade yeknaba lanthingnabagi thona adu leiri haiba mayek sengna takle हौजिक फाउबदा वैरक्लिबा फिबम मसिगी मतुंग इनदे इरमदमसी मपान थोंगदा मणिपुर हाइना लेरगसु मनुंगददी सरुक अहुम थोकना खाइदोकलगा थमखिबसु याई अखोय मसेल अमता ओइना पुनसिनबा मथौ ताई हाइनादि लाउनरी अदुबो अखोयदा सिंगनरक्लिबा सिंग मायुकननबा अपुनबगी पांगल कमदौना सागतकनी हाइना खन्नबा अपुनबगी पांगल सागतपगी ममीदि उद्री हाइकी Jasa ki baad hanas na matoli fiyo seza numi ma ko ta dragasu numi kauna ma ilana do ta dragasu numi kauna ma lana do thogan ki ba adu ma fiyo singa do awa ana sesengi to do hido na semit ki fiyo ni hingbi la tengi adu satega do lana di loidri yam sham da hina yuse asi fiyo sen son tore adu ne de koile bakta odi quite more wa ma lan sonro lan mai pak darsu adu ga normal leba ni tabu konsimu da hingu tarasho bari ngol wa homse economy wa homse senmet ki wa homse masi ai itomta hinga loire ai itomta dukan sa phamaga thawang sa thor hinga loire masi yara trepse bola le paksi na punna le paksi thugara ga mase taraga nam thadana pan ga hai thawsin thorang ulun satara ko mo pyumina ai koi punna himinawa adu mo thorang ta ka thok कुमपुरब लमसांग थोंग मरी लेनबा डिपार्टमेंट अमदी ऑफिशियल सिंगना साबा लोइसिंदना जही मंगा हेना लैथोकपा सिबु यानिंगदबा फोंगदोक्तुना लमसांगी अकोइबदा लेबा क्लब मैरा पाइबी सिंगना ngasiदगे मतम कक्तना उरिपो कांगचुप लंबी थिंगबगी खोंजंग चंगसिनबा होख्रे ngasi लंबी थिंगबगी खोंजंग अदुना लमदम अदोमकी मियामना लंबी तौखाइबे यावना लंबी मयाइदा उवा फैजिंदुना गाड़ी अचर अवोक सिंग थिंगके खोंजंग अदुदा सरुक याकिबा कोंथौजम मनी कौबा अमना लमसांग थोंग सेंबा होद्रिङै चही तरारोंगी ममांगदा लंबी सेंबा होखिबनी अदुबु थोंग साबा होखिबदगी थोंग मनाकि लंबी मतेक सेंबा लोइसिंदना लेबदगी मनाक नकपदा लेरिबा मियोय कयादा खुदोंग चादबा कया मायोकनरे नोंजु था मतमदसु इसिंग इचाउना युम कया थुमजिनबगी थौदो कया रखथोख्रे मफम असिगी मियाम लाइरबना अयाम्बा ओइबना युम सेमजिनबा ngamdana leire masida ngasi phawba mari leinaba lenga ki maikeidagi yum semba sabagi mateng phangdana leire maramasina matam kaktaba lambi thingbaki khongjang asida mari leinaba singna yanaba ama puraktriba phawba khongjang asi changsinkhigani haike खुदोंचादब मैम से सरकार अखोगी लमसांगी माइकैजी कया यंगसिनबीदबदौना ngasi बावदा लेबसे प्रजा मोइना अखोय पेंजदे अदुना अथुब मतमदा अखोयना थोंगसे लोसिनबीदब तारगदी सिदगी हेना अकनब खोंजंग चंगसिलकनी हाइबगी अखोय क्लब मैम मैरा पाइबी मैम यानब अमगे मखा पोना ngasiदगी थिंगब होजबनी मछि मखा ताना अखोय चथजगिनी सरकार गी अयाब अमा अखोय डिपार्टमेंट गी अयाब अमा सारनी हाइबगी अहोबा थाजनब अमा लाक्त्रि पावो थिंगजगनी हौखिबा लिसिंग अनि कुनगा हुमदोइगी मे अहुमदगी थोरगलिबा इरांग असना मरम ओइरगा लांजेन अदुना तोंगान तोंगान बा रिलीफ कैंप ता लेरिबा इंटरनल डिस्प्लेस्ड पर्सन सिंगी ओइबा अपील कुन यावबा मेमोरेंडम अमा इंडिया की प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर अमदी अतै मरी लेनबा मिनिस्ट्री दा आईडीपी सिंगी महुत सिंदुना खुशिनरम ले हाइना जुराचानपुर खुमुजाम मैतै लेकाइदगी हाउसिंग न फुबाला रिलीफ कैंप ता लेरिबा नावरेम रोजिताना मणिपुर प्रेस क्लब ता पाउमिसिंग दा फोंदोख्रे रोजिताना मखा तारदुना हौखिबा मार्च कुनगनिथोइदा सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस रामभूषण गवाइना मणिपुर दा मतमतुदा लाकलंबा मेमोरेंडम पिसिलबसु ऑफिशियल ओइना रिसीव तौरमदबदगी दिल्ली चतुना पिसिनबनी हौखिबा अप्रैल 15 दा NSLSA की मेंबर सेक्रेटरी SC मुंगातेना
सिलक्तुना मीटिंग अमा न्यू दिल्ली दा NALSA गी मेंबर सिंगा मीटिंग पांगथोखरे अमदे हाइरिबा मेमोरेंडम अदुदा पल्लिबा पॉइंट सिंग NSLSA ना मरी लेनाबदा तक्सिंदुना थबक्ता ओंथोकनी हाइबगे थाजब पिरकले हाइकी हुजे इरेजा लमदमसिदा अवाबा नंगलबा IDP सिंग पुनमक्की महोत सिंजरगा पिसंजरबा मेमोरेंडम असे सिगी पॉजिटिव आउटकम सम लापगी पाउदम जबा सिदा मयाम लेबिरिबा लाइक CSO अदगी इमा इवेंट सिंग अदगी माइगे दगी अखोगी अवाबा तामिनरबा इरेजा IDPs मयाम लापिरगा आइबो ओपगी थौरमा पांगथोक पिरमे अदुसु यामना हाइनिंगा लेदना यामना हराव फोंदोकचरे सेंगमाई असिगी MLA हैखाम दिंगोना कांगचुप चिंखोंग लेरिबा रिलीफ कैंप लेबा अमदे रिलीफ कैंप तगी मिंग कखरबा खुंजा सिंगलोइना पुनः फमिनदुना मखोइना थेंगनरिबा खुदोंग चादबा कयागी मतंगदा खनखरे MLA हैखाम दिंगोना कांगचुप लेरिबा मयुमदा हंजिनबा याद्रिबा खुंजा सिंगी करी तौबा यागदगे हाइबदो कुपना यंगशिले ACSC दसु नॉर्मलसी लाक्तुना मयुमदा हंजिनबा अमदे लान असिना अमांग अता थोअनख्रबा युमसिंग अदु सेमजिन साजिनबा अंगंबा थाक्ता मरी लेनबा सिंगदा तक्शिलगने मसिगी मतंगदा इम्फाल वेस्ट की DC गसु कुपना पाउ फाउनरे ACSC दा तंगदु लेताबा हंजिन हन्नबा यानबा परमानेंट आउटपोस्टिंग ताइलेन पोकपीदगी होरगा कंगला तोंबी फावब थंबा मथौ तागने हौजिकी ओइनदी अहानबदा कांगचुपता आउटपोस्ट अमा हांगबसी यामना मरु ओइ मसिगिदमक प्रपोजल अमा थारगनी हाइके कांगचुप अमदी मसिगी अकोइबता लेरिबा मियामगी अनालायंगदा खरदा ओइरबसु खुदोंग चाननबा आयुष की डिस्पेंसरी अमसु सानबा थौरांग तौरी हाइके तेहना प्रजासिंग हानागी फिल्म हजलकनो यानबा कोई सिक्योरिटी की बेरेक टाइप क्वार्टर हाइतारे सिक्योरिटी हेन थमतारगदी प्रजासिंजु हानमाय होय मेन दोम लेबे याननबगी अनम खुरंग साबा फंगननबगी नमता कोई कन्ना होनजरी अदुगा मरुइना कोई आउटपोस्ट अमा कोई स्टेट फोर्स लेननबगी रेड जोन ओबनी नामना वनरेबल जगह ओबनी सरीदा कोई स्टेट फोर्स की कोई स्टेट के ओबा तो आउटपोस्ट अमा थमननब कोई DGP दा हाइननब हाइनो कोई प्रपोजल अमा थमननब कन्ना होनजरी JSC अमदी खुराई मियामना जुडिशियल कस्टडी दा लेखिदबनी हाइबा खोइसनाम सना जाउबा एलियस इबुंगो मिसिगी मायokta यानिंगदबा मिफम फमख्रे ngasi खुराई लमलोंगदा JSC खुराई लमलोंग कैचेल फंबी इमासिंग तोंगान तोंगान बा मफमदगी लाकपा मियामना सरुक यातुना चथकिबा वाकन मिफम अदुदा मिसी असिगा मरी लेनाना डिमांड मरी थबकता ओंथोकनबा तक्सिनके डिमांड सिंग अदुदी जुडिशियल कस्टडी दा लेखिद्रबा खोइसनाम सना जाउबगे जब चाबा वायल फंगहनबा मर्डर केस रजिस्टर तौबा अमदे CBI दा इन्वेस्टिगेट तौहनबा थौदोसिदा चेनरिबसिंगी मथक्ता मतिक चाबा चैराक पीबा अमदे हौखिबा तांग तरागा मंगादा तौखिबा पोस्टमार्टम रिपोर्ट अमदे वीडियोग्राफी रील JSC अमदे लेबाक मियामदा शिनबा हाइबसिंग असिने इम्फाल ईस्ट कमांडोना फाख्रबा मतुंग जेलदा लैरुरगा मसा लायिंगनबा जेनिम्स हॉस्पिटल दा पुरकलमलबा तुंगदा खोइसनाम सना जाउबा एलियस इबुंगो लेखिदबने करिगुंबा तालिबा डिमांड सिंग असि नुमित मंगानिगी मनुंगदा थबकता ओंथोकपिरक्त्रबदे JSC खुराई मियाम मैरालुप सिंग अमदि सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगा पुन्ना अकनबा खोंजंग चंगसलगनी हाइना खोइसनाम सना जाउबा मिसिगी मतंगदा सेमकिबा JSC की को कन्वेनर युमखाइबम नुंगसितोंबिना हाइख्रे हौजिंग मणिपुर मपी मपा लेत्रे PR लाक्सले मपी मपा लेत्रबा इचासिंग करी ओइगनी हाइबदो ममा ओइबी अखोइगी थमोइदा हाइफम खंगदना नुआइते मागी नुपी पिकलिबा मसा सही अहुंगी अंगांग पिकलिबा मसासिंग लेहौरिबनिना मागी फंगबम तोपा कंपेंसेशन न सिंगबा पुनमक्सिंग अदो मरी लेनबा सिंगसिदगी फंगहनबियु हाइबन सिंगबा खोइना तौजरिबा डिमांड सिंग असे अथुबा मतमदा नुमित मंगानी की मनुंगदा पिबिद्रगदी थबक तो ओंथोपिरक्त्रगदी लैरिबा संस्थान पुनमक इमाइबेल मणिपुर पुनमकी लैरिबा संस्थान पुनमकना अमत ओइना हौदना खोइ अकनबा खोंजंग चंगसलकनी वाकन मिफम अदुदा पुंग कुनगा मरीगी मनुंगदा पोस्टमार्टम रिपोर्ट पीगदबने कस्टडीदा मी हाटपे यानिंगदे CBI ने इन्वेस्टिगेट तौहनगदबने खुनगाकपा फारका हाटपे यानिंगदे हाइबा प्लेकार्ड सिंग सिजनके वाकन मिफम असिदा सरुक याखिबी लेखिद्रबा खोइसनाम सना जाउबगी अपोकपी खोइसनाम सुनीता अमदे लोइनबीना फोंदोरकपदा मखोइगी मचा अमदे मपुरोइबा सना जाउबा खुलगाकपा थोखिबने माकपु हाटपता चेनाबा सिंग मरालगी मथिक चाबा चैराक पियु हाइखे अपिकपा मचा चाही अहुम सुबदा गाइरे थौदो असिदा चेनाबा सिंग जब चाबा चैराक पियु हाइबा पेंदबा वाफम सिंग फोंदोकले लमलोंग कैथेल सेक्रेटरी वायनबम
ओंबी इबेचाउबिना हौखिबा मितै कुकी इरांग अदुदा स्टेट फोर्स ना करिसु तौबा ngamdana laklaga हौजिकना थवाई खुबाकता हातुना लांथेंगनरखिबा सिंगबु फारगा हातपा यानिंगदे हाइकी Ayah big pasi gaya kami main tahu ni. Ayah pakai ini waktu mana hal ini. Ayah lupa apa mila itu nanti TV oma. Mahat liba mioi si ju puthok piu kari no isagi maran se hai base masi maju puthu aninge ai gi sai masab urakta ba mama ai kuire isa do thola ani hai na mama ina harauna le jaramne masida phariba masida chenariba mi sing adu matik chaba chairak piu athuba matamda wayen bichar tobiu mi hat pasing achi puthorak pangam dragadi akhoi makhata na mama oibi sing akhoina akan ba khongjang kaya ama makhata na changchalagi ha changchalagani haina ai media gi thongda khanganjari Dr. Ambedkar Center of Excellence Manipur University na sinduna Dr. B.R. Ambedkar gi chama kuntraga manga suba birth anniversary gi thoram Dr. Ambedkar Center of Excellence gi lecture hall da pangthokre thoram atuda Manipur University ki Vice Chancellor Professor N. Lokendra Dr. Ambedkar Center of Excellence Manipur University ki Program Coordinator Dr. S. Santikumar Director IQSC Manipur University ki Professor A. Rajmani Department of Law Manipur University ki Assistant Professor Dr. Sapam Dilip Kumar na chingbana saruk yakiba ka loinana oza amadi mahiroi kya su saruk yaki Thaurongga mari leinana Manipur University ki Vice Chancellor Professor N. Lokendra na Dr. B.R. Ambedkar gi thoidok hendokpa matik magunbu singthakiba ka loinana Dr. B.R. Ambedkar Center of Excellence MU na scheduled caste mahiroi khakta natana OBC mahiroi singi yai pathorang kaya yengsili masing mathakta MU na Ministry of Social Justice and Empowerment ka physically challenged oiraba mahiroi singi yai pathorang gi damak MOU sign taunaba leire haiki A good number of the registered students of Dr. Ambedkar Center, I think, will be given opportunities to get these facility for staying there till you complete your examinations of the Union Public Service Commission. Laingak na numit lising amani gi manungda leiba angang yauna angang singidama paikhat leiba yai pathorang singi matangda khanghanbagi thoram Porshan Pakwada ngasi Imphal East 1 ICDS project na sinduna luang sangbam da leiba Shrivan Higher Secondary School da pangthokre thoram atuda Social Welfare Department ki Joint Director Anjali Chongtham Imphal East ki ADC RK Dayananda CMO Imphal East Dr. L Indira ZEO Imphal East M Premchand DPO Imphal East B Sonamani na chingbana saruk yake Thaurongga mari leinana Imphal East ki Child Development Officer K Devananda Maitaina Anganwadi workers singna tauriba thabak thorum sing amade tongan tongan pa department singna paikhatliba thabak thorum singa loinana angang singda thingnariba I wat pagi leina arumba hanthaba natraga ka hena noiba yauriba se karidagi oirakpano haina khanghallaga ngakthoknanaba awareness pinaba thorum asisinbane tongan tongan ba mafam da makha na pangthokhigani haiki Environment da sohon ba yaba khoi one use plastic in amani yauri ba ko thim jida macha oina yawi siju akhoi na one use plastic se akhoi gi angawadi gi pochai pi ba ke da plastic amata sijin na ba akhoi grassroots da ju project level da ju sector level da ju adum hoji ji akhoi continuously oina chathajari ba ko Numit hubni changna Bangladesh ta ima makong leima ki lai harau bathoram Bangladesh ki Manipuri Cultural Complex na mapung oiba thodang logduna pangthokani hairi pangthokadoriba lai harau ba asi mai pangna pangthoknana ba Mutua Museum da mateng pangbina ba hairekle haina Mutua Museum ki Director Mutua Bahadur na Manipur Press Club ta pangthokpa paugi mifam da haire Paugi mifam atuda makha taraduna April kungamari dagi hauduna numit humni chupna thoram asi pangthokani Manipur gi maru eba thoram ama oiriba lai harau basti Bangladesh leibak ta khundari ba maitai singna makhoi gi ari ba thoram amani haibasi miam mangda udnana ba khonabani thoram asi UNESCO Bangladesh National Museum amade Bangladesh poire apokpa marup dharmo sanskritik sangathan ka khushamna duna pangthokadabani Mutua Museum na lai harau ba asida mathau taba amaibe pena sak sonba lai gi lining lai son amade atai polam kaya silangani masigidamak mioi taraga dithoi Bangladesh ta thargani
Mafam aduda leiriba Maitai Ichil inausingda lai haraubada tawpham thokpa thabak thoramsing tung koina khanghonanaba Mutua Museum gi member khara Bangladesh ta thaduna hauzik takpi tambiri haiki hanegi chomai chomrang yambada dum yanba algi sarongji mong sumba sarong setpa agaga sepiriba akui imama beji phani sing asi khumit makha chongzadaba khaitan khokho setpa sine chingba akui gi niyom si chanabi si khaitan ngak na thamsi maramdi kari noibu madu mayam du moina videography lawkhaga UNESCO da submit to bhargadi amkhoi si pangtong to buni ka si haidana ba adumba chana kangbu khaitan ngak sira haidana handaki lai harau sing sida ima sing siga tanarga adumaina thamjabani hauzi paugi marathana tenba bre amatang lominasi Punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama chadaba yarakte sasil liba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu kumen senghallakti kuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Braki matungda amukana taram nokcheri makata pauda Moirang Thangjing Yagairel Maruke Chahi Yankaiga Humdoirak Suba Foundation Degi Thoram Ngasi Moirang da Leba INA Martyrs Memorial Auditorium da Pangthokre Thoram aduda Moirang SC MLA Thongam Santi Moirang Thangjing Yagairel Maruki President Moirang Them Nodia Ngangoicha ex-MLA M. Prithviraj Amadi Historical Heritage Development Organization ki President K. Mahendra Sorgyaki Nodia Ngangoichana Iba Moirangi Puarida Sayol Langol Haina Mingthonba Lairik Amasu Thoram Mapu Singna Phongke Mapokumona Siga Mari Lainana Pangthokiba Lai Yekpa Changdamnabada Makok Mathang Taraba Mairoi Singda Certificate Amade Cash Prize Sing Piduna Punging Thogatke Kumbi College ki retired principal K. Jugeshwar Amade Thangjing Yagairel Maruki executive member H. Boyai Anina Moirang Laibakta Pan Kibaning Thosing Amade Angan Ba Matamgi Moirangi Ngamkai Haiba topic Tawangangke MLATA Santina Ekoi Ima Laibak Nungshiba Culture Nungshibanidi Hairaga Jinda Khakta Ngangba Thabak Oina Pangthok Tabana ngasi Aikoigi Mamal Yamlaba Isaki Inart Culture Amadi Horakpham Lejaba Irol Iek Lejaba Khunai Asi Mami Samhalakpani Moirangi Ariba Wari Sing Akhang Ahi Singna Lairik Oina Phongnana Bakhona Minasi Tungi Mirol Gidamak Khakta Natana Khunai Asi Achaubulan Ama Oina Thanamna Bakhona Minasi Maduda Mahaki Pangba Yapa Mateng Pangani Haiki Moirangi wadi moirang na leader topa lamgi mi na leader se yam make se on kham adu tare khoi apun boina akhoi gi leijaba identity akhoi culture akhoi gi satna patha myam do satna lon phije saksa myam do ngagam khon ma se moirang khoi gi daita datta bravo adu da miyo gi mari bak nu si bagi mama le bak nu si bagi manam dab nu si bagi sabsa bo khudam do thabak lo un se ngakin ngai ro puang na ngang na thok tu badi akhoi gi ban ka tu si Moirangi leiba history sigi baranda moirangi culture sigi baranda lo laga thamiba tabu ningda leiba aron no myamdo mai haijabi puthongnaga moirangi asobi khotnabada madu pirakpa thodang khudi bakto ei harauna yajage ex-MLA M. Prithviraj na Malem da Sakti Leraba Laibak Kaya Ariba Civilization Leijaba Laibak na Oinare Manipur Isagi Irol Isagi Iek Leijaba Ningthau Palamba Laibak ni Masiga Chamanana Moirang Irol Iek Leijaba Ningthau Rol Kaya gi history Leiba Laibak Ama Oina Palami Hainari Bani Masigumba Kaya si Ekoi Miam da Takpa Khangan Bachangi Haiki पृथ्वी की सिविलाइजेशन मैम चाखट मैम से पलप चाही क्वाइदगी कोई सांगना एंसेंट की सिविलाइजेशन हिस्ट्री लेब कंट्री सिंह पावरफुल हाइजरी सिंह मोरांग इसागी लोन इसागी निथौ पालंब कोमुन लेरंब
asigi poche akoina fajana marketing to bama mathau tai hojikti akhoi gi culture se kaino akhoi gi identity se karino habse akhoi gi culture se adu ki mati more than Christ ki mamangda before Christ ta ningthau palama ba adu gumba lamdam ama khakne habse koina highlight to moida understand to ai ngasi yaliba piece na karino mana depict to ribse akoina phaijom silibs na kari gino haiba mayam singse akoina understand to hon bachange हौखिबा अप्रैल 13 की नुमिदांग दा हैरोकी मफम अमदा मसक खंगदबा सिंगना फूरगा थमलंबा लांगाथेल ममांग लेकाइदगी नेप्रम सूर्यकांता चही कुनगा तरेत अपोकपा एन रॉबिन अमदे ओक्रम रोबोट चही कुनगा तरेत अपोकपा ओ देवानंदा थौदोक अदुबो हैरोक अपुनबा क्लब अमदे हैरोक अपुनबा मैरा पाइबी लोइनाना हैरोक की लोकल एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी ना अकन ममोंग द कंडेम तौरकले हैरोक अपुनबा क्लब के एडवाइजर लाइस्ट्रम जदुमनीना थौदो असिदा चेनरंबा सिंह थिदोकपदा पुलिसना लौखलकपा थबक थौरम खुदिंगमक्ता हैरोक मियामना सौगतकनी मखा ताना खुल अनि असि नुंसी चानना महौसागुम लैनब होनबदा अखोय पुमनमंगना अमता ओइना होनमिनसी अमदे जब चाबा पाउ फंगदना सोशल मीडिया दा पाउलाना संदोकपिदनबसु अपील तौखि तांग तरा मरी फेराउबा निमित्ता हैरोकता खना चैनबगी थौदोकता नुपा बचा अनि तमथीना शोखिबा थौदोक अदुदा हैरोक अपुनबा क्लब हैरोक अपुनबा मैरा पाइबी अमदी हैरोक जिला परिषद लोनना हैरोक पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 की एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी की चेयरपर्सन सिंह लोनना हैरोक म्युनिसिपल काउंसिल की चेयरपर्सन अमदी काउंसिलर सिंहना यामना अकन ममोंगदा कंडेम तवी लोनना थौदोक असिदा पुलिस इन्वेस्टिगेशन तौबु मतमदा हैरोक लेरिबा हैरोक अपुनबा क्लब अमदी हैरोक अपुनबा मैरा पाइबीना अचौबा कोऑपरेशन पिजगनी मखाताना खुल अनि असिगी नुसिजानना लैनबा होनबदा मियामना मतेंग पांगबियु लोनना मखाताना खुल अनि की नुसिजानना लैनबा होनबा सिदा मणिपुर की प्रजा पुनमंगना ए बिदा करेदा लान सदोक्तुना लान उहलिबसिंग अदु तौबीदनबा हैरोक अपुनबा क्लब की साइट की थमजरी राष्ट्रीय आविष्कार अभियान RAA एलिमेंट्री एंड वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे 2025 का मरी लेना समग्र शिक्षा मणिपुर अमसुंग डेंटल कॉलेज रिम्स का पुनः खुशमनदुना ngarang रिम्स की जुबली हॉल द पांगथोकिबा स्टेट लेवल क्विज कंपटीशन दा ZEO जोन 2 इम्फाल ईस्ट की जुरिडिक्शन द लेबा कामेंग अपर प्राइमरी स्कूल की महिरोई अनि थौचोम सलाइंगान बी चनु क्लास 7 अमदे खोंगबान लोवेलिया चनु क्लास 6 ना सेकंड पोजीशन तारखरे स्कूल असिगी महिरोई अनि अशिना हौखिबा तांग तरागा माथोइदा ZEO जोन 2 इम्फाल ईस्ट पांगथोकिबा डिस्ट्रिक्ट लेवल क्विज कंपटीशन दा फर्स्ट पोजीशन तादुना स्टेट लेवल क्विज कंपटीशन असिदा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की महुत सिंधुना सरुक याखिबने महिरोई अनि अशिना माई पाकना डिस्ट्रिक्ट लेवल अमदे स्टेट लेवल दा फर्स्ट अमदे सेकंड पोजीशन तारकपदा कामेंग अपर प्राइमरी स्कूल की मिंचत पुरकपदा स्कूल असिगी ओजा सिंह अमदे महिरोई सिंहना नुंगाइबा फोंदोखरे कोऑपरेटिव सोसाइटी चौखट हलगा सेनमिटलोन चौखट नब होनबना अचुंबा खोंथांग ओइगनी हाइना फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर थौनावजम चावबनंगसी मणिपुर स्टेट कोऑपरेटिव यूनियन अमदे रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज ना सिंधुना मणिपुर स्टेट कोऑपरेटिव यूनियन ट्रेनिंग हॉल द पांगथोकिबा प्री मेंबरशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम हौदोकपगी थोरम द हाइक्रे थोरम अदुदा फॉर्मर मिनिस्टर डॉक्टर एम नरा स्पेशल सेक्रेटरी कोऑपरेटिव समरजीत सलाम मणिपुर स्टेट कोऑपरेटिव यूनियन की प्रेसिडेंट लोंगजम तोमपिशकना चिंगबना सरुक याखे लोंगजम तोमपिशकना अनौब चना कांगलोन अमगी मतुंग इना हाना रजिस्टर तौदुना लेरबा सोसाइटी अमदे नौना रजिस्टर तौगदबा सोसाइटी सिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम द सरुक याद्रबदे रजिस्टर तौबगी अयाबा पीररोय हाइबगी चना कांगलोन लेरबा मरमना डिस्ट्रिक्ट खुदिंगमक्ता थोरम असि पांगथोकनना हौदोकपनी हाइके TS चावबना सेल्फ हेल्प ग्रुप कया लिंखलकपना मरम ओइरगा कोऑपरेटिव सोसाइटी की कानब लैत्रे हाइदुना खनबगुम तौरे कोऑपरेटिव सोसाइटी खुदिमक पुनसिलगा फन चाउना लौथदुना तोंगान तोंगान बहिरम द चौखत थौरांग पाइखतप यागनी हाइबसी मियाम पुनः खंगमिनब तंगाई फदरे हाइके लेरिबा स्टाफती स्केलेटन खजिक खक्तन लेबा दुगा डिस्ट्रिक्ट तराउ लोजे हांगक तारती डिसो ऑफिस हांगक तारती कैम लेनी तो हाइरिबा मयाम सिंगा से लाल लोरा कांदा खोगी सरकार ला कांदा हापकदवने सोइदना पैसा हापकनी होजकी ओइबा पैसा दो मदुना कोनदरसु हयेंग अखोगी सप्लीमेंटरी बजट ता पीदनबा तैयारी सेंबियो पैसा मतिक चाना लौननब तौसी डायमंड रेडियो 91.2 FM
khongjomna sinduna World Theatre Day gi manung chana numit kuni chupna chatharakpa World Theatre Day Radio Lila Festival 2025 ke loishin bagi thoram Manipur Dramatic Union MDU Ya School Police Land gi auditorium da pangthokre thoram aduda sangnaraba theatre amasung cultural activist Loitongbam Brajamohan MDU ki secretary Tonjam Priyoberta amadi sangnaraba Aiba amasung theatre activist Mani Yumnamna mithunglen sing oina saruk yake thorong ki manung chana theatre group singi members sing the certificate piduna ikai khumnaba utkiba ka loinana artist singna cultural program kya utki Manipur State Rural Livelihood Mission ki makhadalaiba Kaipadabalan Women Multipurpose Cooperative Society Limited Khundrakpam Cluster gi manung dalaiba Pukhau Gram Panchayat ki BLF sing the piba Back to School campaign lamjing lairembi apun balo BLF na sinduna Pukhau na harup ta pangthokre campaign aduda saruk yariba BLF members sing da mahiroi amana school da nomagi oina tauriba thabaka chamanana assembly lepa classroom da oja sing na takpa class yawbagi thabak sing tauke Akhanana lauriba classing aduda nupiga mari leinaba issue singi matangda akhang ahi singna take campaign aduda saruk yakiba singna thoram adubu apenba phongdoki Manipur State Rural Livelihood Mission amadi District Mission Management Unit Kakchingna punna sinduna nomagi oiba district level debriefing program of internal community resource person round 2025 ki thoram Kakching Phoksupat Laikai dalaiba Library and Information Center Kakching gi mipun sangda pangthokre thoram aduda Additional Deputy Commissioner Kakching District Moirangthem Kapajit Manipur State Rural Livelihood Mission gi State Mission Manager SISD Binota Loitongbam Manipur State Cooperative Bank Kakching Branch ki Branch Manager Chanambam Umakanta Made State Bank of India ki FLC Councillor Nomaitem Nimai Namarueba Mursing Oina Sargyake District Mission Manager MSRLM Taurem James na Haukiba Mars Taraka Mapandagi Hauduna Numit Kuntrani Chathar Pathorum Asida Yamna Mai Pakna Arong Nomai Kong GP da Self Help Group Humpuga Mapan Amade Irengbam GP da Nipuga Nipan Sembangam Ke Lengang na Paikalibe Thorum Sing Asida Suyaw Sinduna Aikoina Masigi Kana Belomina Si Haike Self group se semaga loiba sunate self group se makha tabada koina khunduda lairiba self group sing asi amuk punjalaga higher level federation sing semaga hena achauba women sing gi oiba nupi sing gi oiba platform achauba amakak pi na bagi pandamda changchen ba dungma mission amakak ni Amuko gi miteng makhada Imphal East District Clubs Organization gi sarukama oiriba United Chingtam Club Association gi Mapamda Laiba Sinam Com Youth Development Club Amade Sinam Youth Development Club Sinam Com Amade Sinam Kapuna Sinduna Anti-Rabies Vaccination Program Ama Club Asigi Office Building Sinam Com Amade Sinam Da District Veterinary Office Imphal East Porompat Kaloina na Pangthokre Thoram adu da hui cham amadi haudong manga da hida kapke Thoram adu District Veterinary Office Imphal East ki Dr. L. Roni Bla Joint Director Veterinary Officer Imphal East Porompana Chauba Thodang Lauduna Dr. A. Bimol Sagolmang Veterinary Office Amadi Staff Singna Saruk Yakiba Kaloinana IEDUCO gi Maroiba Thomi Singsu Saruk Yaki Lamdamasi Sangnai Lamyanba photographer Katrimayum Ibotombi Ngarang Kaishamthong Elangbam Lekai Lerak Machada Leiba Mayumda Laikidre Masagi Chahi Marbutra Taret Sukre Photo Kapaki Mahi Asi Mahaki Apokpa Churachan Maharaj ke photographer Oiramba Jugeshwar Tagi Lohobani Ibotombi Photo House Haina Sunjamai Amasung Pauna Bazar da Hangduna photography ki thabak tawrongki Mahaki Haithoi Singthoiba Amasung Kathok Pagidamak All India Radio Imphalna Hek Haurakpa Lising Machamapal Humpuga Taretagi Official Cameraman Oiraki State Asigi Naha Oiriba Photographer Kayasu Lamjing Lamtak Piramki Hairi Hauzik Sanabagi Pau Ekoigi Senior Sports Journalist Boyani Thousandagi Lobisi School Games Federation of India ki meng makhada Directorate of Youth Affairs and Sports Manipur na sinduna
tha sigi tang taramangadagi state union territory madi unit kuntra marina saruk yaduna chathariba Humpunipal Suba National School Games ki Kumbalampag Sports Complex ki Indoor Stadium na chathariba sepak takraw masanagi ngasi sanakiba sahi 38 makai na pamasagi ahanba match na Bihar na Madhya Pradesh bu set ani sino, Manipur na Andhra Pradesh bu set ani sino, Odisha na Telangana bu set ani sino, Kerala na CBSC bu set ani sino, Assam na Punjab bu set ani sino, Tamil Nadu na Rajasthan bu set ani ama, Maharashtra na Gujarat bu set ani sino, Uttar Pradesh na Jharkhand bu set ani sino, Bihar na Punjab bu set ani sino, Manipur na Tamil Nadu bu set ani sino, Telangana na Gujarat bu set ani sino, Uttar Pradesh na CBSC bu set ani sino, Madhya Pradesh na Assam bu, Rajasthan na Arunachal Pradesh bu, Maharashtra na Odisha bu, Kerala na Jharkhand bu, Bihar na Assam bu, Manipur na Rajasthan bu set ani sino da maitibu pikre. Sathariba tournament asigi nupi masagi ahanba quarter final match Hayeng nungtil pung ahum tabada Manipur amadi Bihar ga sanagani. Ani suba quarter final match ta Uttar Pradesh amadi Assam ahum suba quarter final match ta Maharashtra amadi Nagaland mari suba reba quarter final match ta Andhra Pradesh amadi Rajasthan ga sanagani. Amaromda games asigi saruk ama waina Eastern Sporting Union ground na sanakiba ahanba match ta Manipur na Bihar bu gol taruk sinoda Uttar Pradesh na Telangana bu gol taramatoi sinoda IBSSO na Karnataka bu gol ahum amada maitiba pikre Kumbalampag Sports Complex ki main stadium na sanakiba sahi 38 makhagi nipi masagi football match ta Kerala na Andhra Pradesh bu gol ama sino, Odisha na Delhi bu gol Nepal sino, Karnataka na Jammu and Kashmir bu gol taramathoy amada maitibu pikhe. Langjing top ground na sanakiba sahi 38 makai na pamasagi ahanba match ta Delhi na Haryana bu, IPSC na Kerala bu, Rajasthan na Madhya Pradesh bu, Andhra Pradesh na Puducherry bu, West Bengal na Gujarat bu maitibu pikhe. Lamnong thongkong da laiba artificial top ground na sanakiba sahi 38 makai na pamasagi ahanba match ta Odisha na Jammu and Kashmir bu, Himachal Pradesh na Chhattisgarh bu, Maharashtra na Vidya Bharati bu, Tamil Nadu na CBSC WSO bu, Punjab na CBSE bu maitiba pikre. Kaishamthong Kendra Kangkut na Khundrakpam Kendra Kangkut pu maitiba piduna Ani Suba and Kunjabi Memorial Likam na Ot Kendra Wise Kang Tournament ki final sangkrai Manipur Kang Association gi meng makhada ya school kangkut na sinduna mamang tha gi tang 38 kangkut tarom doina saruk yaduna Siri Gopal Dem Mandop ya school kangching da chathariba Ani Suba ki Kunjabi Memorial Likam na Ot Kendra Wise Kang Tournament ki ngasi sanakiba Ani Suba semi-final match ta Kaishamthong Kendra Kangkut na Khundrakpam Kendra Kangkut pu panjal Kunithoi taramari da maitiba piduna final sangkibane ahanba hap amadi ani suba hapta Kaishamthong Kendra Kangkut na panjal taramathoi kaukhe Khundrakpam Kendra Kangkut na ahanba hapta panjal nipal amadi ani suba hapta panjal taruk kaukhe sathariba tournament asigi aroiba match tha asigi tang kunda Wainam Kendra Kangkut amadi Kaishamthong Kendra Kangkut ka sanaragani Manipur Cricket Association MNC gi ming makhada tha sigi tang taratrukti tim kuntrana group manga thongna khaidukuna chathariba ahum suba MNC Men's Under 19 one day trophy gi ngasi Model Higher Secondary School amadi Oriental College ground sanaki bam match ta Cyclone thangmaiban na MPA Thongnok Jambu wicket tareta maitiba pikhi match asida Cyclone thangmaiban gi sanaroi Oriolin na wicket mari amadi run taruk lawtuna man of the match ta khi Lairenjam Public Ground sanaki bam match ta Traukwa Kaithel na Rul Maitrambu wicket manga da maitiba pikre match asida Traukwa Kaithel gi sanaroi M Swabima na wicket mari amadi run kulhumdoi lawduna man of the match ta khi Khudaibal lampak tawthong sanaki bam match ta PTCC Pasoi Part 3 na YUCC Kwakatel Moirang Purelbu wicket tara da maitiba pikhi match asida PTCC Pasoi Part 3 gi sanaroi S Nungcheng bana over Nepal da wicket manga lawduna man of the match ta khi Public Ground Khangabok Chera Purasana ki bam match ta PTRC Pasoi Part 4 na YWC Langthabalbu run humputruk ta maitiba pikre match asida PTRC Pasoi Part 4 gi sanaroi S Risi na ball humputara da run humputara tare lawduna man of the match ta khi Moijing Public Ground Thawbal da sanaki bam match ta na
model club singa makhana young PG Union cricket lalambungbu run taramanga da maitiba piki match asida model club singa makhagi sanaroi and Bisalna wicket ani amade run marfu mari lauduna man of the match taki All Manipur Football Association gi meng makhada mamang tha gi tang taradagi tim kunmanga na group taruk thongna khailutuna YCWO ground haino bokta chathariba sahi tromdoi makhagi nupa machagi inter club football league tournament ki ngasi sana ki ba ahanba match ta isok FC na crown nambol bu goal ani sinoda mighty pi krai ani suba match ki sana ki bada Shanghai Heroes angthana NBCA tagel bu goal ani amada amadi ahum suba match ki sana ki bada Gorkha Football Academy Kala Paharna Wangoi Football Academy bu goal ahum amada mighty pi ki Ahanba MNC Women's Under 23 One Day Trophy gi aroiba match ta Force K3 gawamadi thau thamiban ga sanaragani Manipur Cricket Association MNC gi meng makhada Sedo Ground Kongbo dobi la pagda sanaba haukiba Ahanba MNC Women's Under 23 One Day Trophy gi ngasi thau ground thamiban sanakiba semifinal match ta thau thamiban na Sedo thamiban bu run chamaga kuntra tarukta maitiba piduna Final Sankibani Sedo Ground Kongbo dobi la pagda sanakiba atopa semifinal match samada Force K3 gauna PTCC pasoi part 3 bu wicket tarukta maitiba piduna final sangre match asida Force K3 gaugi sanaroi Barkatun Khanamna wicket ani amadi out waidana run humpuni paluduna women of the match ta ki Thagachiri boyai hauji sanabagi makhataba pauda Manipur State Badminton Association gi gym ama association asiki president Thongam Biswajit na hangdokre thasiki kungamatoi pauba pangthokadaba Yonex Sunrise Nipuganito Suba Interstate amasung Pugamapan Suba State Open Badminton Championship 2025 Shokdokre Manipur State Badminton Association Sinduna Dem University campus talaiba Manipur State Badminton Association gi indoor stadium da association gi gym amasung Badminton Championship hawdokpagi thoramda Manipur Police ki Additional Director General of Police IK Muiva Manipur State Badminton Association gi maroi bathopuba Singh Tournament Committee ki convener A Laiba Maitei Chairman Wahengbam Prem Kumar Yauna atai thopuba Singsu sarugyaki Manipur State Badminton Association ki President MLA TH Biswajitna Manipur ki sanaroi sing mamangda amukta yauba ngamdaba malem gi phambakta pangthokpa championship singda saruk yaduna lamdamasi ki mingchat purukpa ngamle masi lamdamasi ki chawthok chaningai ni lamdamasi ki sanaroi sing talent lei atoppaga lamba tongnarakpada physical fit oibasu mathau tai matik chaba gym leitabana sanaroi singda khudong chadaba mayoknaba lei association na kupna khanarba matung badminton sanaba singna sanagadaba facility leiba gym asi hangdokpani haiki lahana perception chatpa akoi manipur da hujiksi almost valley gi leriba jaga sida ko da karim ta chakthok tengsin yadaba leite ade hana sunaba leite amal leite leri pot puna maksing ja akoi perception change ama tawna khona bada koi ngasi mai koi ngasi badminton gi silbang ama iba tawra iba organize tawda report bangsing se shanti leite na tawbu yaba nate aduna at least akoi na wara sarkar na chu ngasi shanti gi akoi gilamda wari sabena bu khona ri sida su akoi miyam ko mona sajo piri har kanda shanti leitragadi akoi gi future karai de legade gi habise akoi khanda minara har kanda nungai taba pen daba song ba puna mak leiraga su akoi machine je miyo banga tani hari ba puna maksing do kamai tawdana resolve tawra kanda punna shanti purumina ge hari gi wakhal jinda mayamna tournament sigi championship asigi kutang dai koi bai khara thamjabani JSC ki January 19 dagi February 13 phawba Uttarakhand da pangthokiba 19 suba National Games Lawn Ball Masanada bronze medal lorakiba Yambem Tomthin Khumanbo harang tayamna opagi thoram Birti Kendrojit University na Sinduna Kanchipur da leiba Birti Kendrojit University Seminar Hall da pangthokre thoramadu da Birti Kendrojit University Kanchipur gi Pro Chancellor JP Sharma University asigi Pro Vice Chancellor Pawan Chaudhary amadi University asigi Executive Director Haubijam Birbal na maruiba miyur sing oina saruk yakibaga loinana University asigi Teaching Non-Teaching Staff sing amadi Mahiroi singsu saruk yaki
SSC playground da ima imoinu irat thogalup sekta na chatharak pataruk suba sekta trophy lisingani kunga manga gi oinangasi sanaki ba ahan ba match da brother FC sekta na TAM FC sekta bu manga sino da maiti ba pikre ani suba match da Dona FC koirengei na SDC Tiger Campu ani sino da maiti ba pikre aroiba ahum suba match da Tarangcha FC Pukauna SWO sektabu mga sinota maitiba pikre. Hazilo islak pada maruweba pau amukan hapijari. Awang numpok lamdam gi shanabagi matang da awang bathaki task force mi phamama Manipur gi Governor Ajay Kumar Bhala amasung Donor Minister JM Sindhia na chair lawduna pangthokre. Ing tapahanjilaklaba matam da miyam na khanbalengak lakani matam ngai minasi haina MLA TS Biswajit na phongdokre. NDA के alliance partner ओरगा सु NPP na Wakaf Amendment Act 2025 pass तौखिबदा सौगत किदे हाइना MPP मणिपुर की president युमनाम जॉय कुमार ना हाइक्रे amadi property tax ningthina khongat patarabadi Imphal Municipal Corporation na miyam gi thabak ningthina tawbang ngomgani haina mahut ki director ngangom utam na phongdokre nasi goina de ISTV na pijaba pau matang salojare ni tabi bising bom kana project